Hello, noj qab nyob zoo, happy Friday rau koj na. Vam thiab cia siab tias hmo no koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau Mytel Molly. Hmo no wb yuav tseg ntev lawm, twb tau ob vas thiv lawm yom, wb tsis tau khoom tuaj ntsib nej, nej puas nyob zoo thiab? Vam thiab cia siab tias hmo no koj yuav npaj lub siab los koom nrog rau wb na. Hmo no wb yuav muab khoom plig rau koj tus kheej uas koj muaj hmoo rau hmo no na, es nyob zoo rau koj. Zoo rau koj thiab. Yog lawm noj qab nyob zoo rau tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua nyob tom vaj tom tsev. Lub sij hawm 6 teev mus txog rau 7 teev nyob rau ntawm Hmoob USA TV, yog Mytel Molly lub sij hawm talk show los yog entertainment. Valentine twb los txog lawm, yog li ntawd nej txhua leej txhua tus, nej puas xav hais tias nej yuav tau txais lub siab uas kim kim nyob ntawm wb no na? Los yog tam sim no nej lub siab lub ntsws tab tom kim ib yam nkaus li no peb yom? Yus kuj ntshai ib qho tias tsam yus tus hlub ho muab yus hlub dhau lawm, ces yus ho tsis pom qab ua li cas. Ob tuaj tsam yus tus hlub nws ho tsis quav ntsej, nws tsis hlub yus li ne. Yog li ntawd ntshe yus lub siab lub ntsws yuav mob mob, ntshe tsav tsheb ua dab tsi los ntshe yuav tsis nco qab tag li pob. Yog li ntawd happy Valentine rau koj thiab na. Yog kawg muaj qee tus yuav mob siab rau hnub Valentine's Day li kuv tus phooj ywg na. Koj na, koj tsis tsim txiaj kiag li na, koj paub ntawd los? Raug tus hlub tso xwb es xam maj yuav ua rau yus puas ntsoog thiab. Txhob li ntawd na. Nco ntsoov yuav tau hlub tus kheej na. Koj hais tias koj nyuaj nyuaj siab li, nim no koj yuav ib tog insurance xwb es koj mus, rau qhov nws mus tsoo lawm na yom, rau qhov nws raug tus hlub tso es nws nyuaj nyuaj siab ces nws mus tsoo lawm na. Tsam no ces ntshe lawv yuav foob nws txhua tsav txhua yam li na. Yog lawm nej nco ntsoov na, nco ntsoov ua lub siab ntev ntev mas. Kuv tus no na, muaj ntau ntau zaus kuv cia li tsav tsav luv npaum ces cia li mus nrau laj kab, cia li mus nrau ncej, cia li thaub qab mus, thaub qab mus, yog tias tsis tsoo ib qho ntoo los yog qab tsi ces kuv yeej tsis tsum na. Vim hais tias yog txoj kev hlub ua rau yus dig muag. Yog li ntawd, yog luag tsis hlub yus lawm, yuav tsum khov kho, muaj coob coob li. Lub siab cia nyob rau hauv yus lub siab no tsuas muaj ib lub xwb. Ntiaj teb no yog yuav hloov lub plawv na nws nyuaj kawg nkaus na. Yog ntawd kuv ua tsaug ib zaug ntxiv rau Vem Nkaus, nws yog wb tus sponsor uas nws kuj muaj lub siab dawb siab zoo, nws txhawb nqa wb vim hais tias nws pom tau hais tias lub sij hawm no wb kuj txom txom nyem. Puas yog? Wb noj ntau ntau wb rog rog tab sis hauv lub siab lub ntsws wb txom txom nyem na, tsis yog rog ces nqaij daim tawv xwb yog li ntawd. Rog nruab nrog lawm na. So nej muaj coob leej ntau tus nej pom kuv nej hais tias thaum wb hais tias wb rog rog thiab wb noj pw xwb, yog wb nruab nrog xwb. Nws rog hauv lub nruab nrog, ib puas tsav yam, ruam los ruam rau hauv nruab siab nruab nrog. Nws ho ntse yeej tsis muaj na, qhov ntse ces wb ntse kawg nkaus. Qhov yog nej yuav sib xeem noj na, ces wb yuav tsum yog ob tug ntse tshaj plaws na. Peb muaj ib qho program los yog peb cov phooj ywg los peb cov tib neeg ua hauj lwm ua ke na, koj paub, peb sib xeem noj, sib xeem tso nyiaj yuag na. Txhua txhua lub xyoo twg kuv yeej poob tag nrho na, tab sis xyoo no na, peb tso hais tias leej twg rog na kuv yeej na, kuv qhia rau nej paub. Xeem kom rog los. Ok, tsis tau li ntawd thiab pob yog na. Rog ua tsis tau yuag lawm ces ua siab rog na. Rau qhov yus yeej noj tshaj ces peb ua siab ua tias yog leej twg nce kws lus ntau tshaj ces yeej na. Ces kuv yeej kuv thiaj rog rog li no. Nej txhob thuam, nej tsuas nrog kuv zoo siab tias kuv txawj noj kuv ntse ntse kuv thiaj li rog, kuv thiaj li yeej na yom. Hello, nyob zoo. Nej puas hnov? Hnov mas. Nyob zoo. Neb tham txog neb rog nruab nrog rog li cas na? Es rog nruab nrog yuav rog li wb no mos. Nej rog sawv daws tawv sav. Nej saib mas yog rog daim tawv tab sis wb mloog yog wb rog nruab nrog na. No. Rog ceev, neb rog ceev daim tawv sav, neb tsis rog nruab nrog, rog nruab nrog rog dab tsi os? Ho yog koj niam paub. Thaum twg yog tias yog tias zoo nkaus li tus npua los yog tus nyuj na, nws muab phais kiag na, ces nws tsis muaj nqaij, nws muab pob txha sim cov mas. Pab Ywj, Pab Ywj, nej twb pom ib co qaib ib co npua peb os, nej dawj mas tau teb nej rooj tso. Ces tus ntawd ces yog wb ntag na. Txij hnub no koj cim mus na, tua tus npua twg koj saib yog tias dawj tau rog ntau tshaj thiab tus qaib twg na. Rog nruab nrog, lub vas thiv tas los kuv twb phais tau tus qaib rog nruab nrog na. Koj paub cov roj daj rhuv kuv dawj tau ob thooj os. Tab sis nws lub pob tw ntsag thiab nws lub hauv siab mas nws ntse ntse li rab riam, ces rog nruab nrog na. Ntawd ua tsaug. Ces ua li no na, thaum twg wb hais tias wb rog rog thiab wb nkees nkees noj pw xwb ces yog txhais tau tias ho wb nruab nrog ces zoo li ntawd na. Ces wb lub sij hawm los xaus li no xwb, nco ntsoov hais tias Valentine yog poob rau hnub Sunday na, tag kis na koj yuav tsum ua 100 tsais rau tag kis na. Tsis muaj qhov kev hais tias tsis nco qab los yog yus yuav mus pab kwv tij neej tsa, yuav mus dab tsi yuav tsum mus ua ntej. Koj tau hu rau koj kwv tij tias hnub no tag kis nej puas muaj lawm? No nej hmo no nej hnov Maiv Molly tas nej hu tias tag kis nej puas muaj ua noj haus? Yog muaj ces kuv yuav tuaj noj es hnub vas thiv ces kuv tsis tuaj na. Ho yog nej ua vas thiv ces kuv yeej tsis tuaj li os. Kuv twb hais rau kuv cov niam laus niam hluas, kuv cov dab laug lawv tias yog nej ua noj hnub vas thiv kuv tsis tuaj na. Rau qhov hnub ntawd kuv yuav mus Valentine. Valentine no mas nws txais tau tias ua zoo tsam yus tuag thiab. Ok, Maiv Molly lub caij lub nyoog nws tsuas los xaus li no los xwb, vam thiab cia siab tias Valentine tig rov qab los txog nej txhua leej txhua tus yuav tau txais txoj kev hlub los yog txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau nej tsev neeg. Tus neeg koj hlub nyob ntawm ib sab, yog koj tsis tau hais hlub nws, hais Valentine hais tias honey, kuv hlub koj, los yog me koj txiv, kuv hlub koj, los yog kuv tus me phab ej nas es, kuv hlub koj. Yog li ntawd, tsaus ntuj lawm, pw ua npau suav qab zib, mam li rov qab ntsib nej dua. Ho yog hais tias koj tus kheej tsis muaj leej twg ua Valentine rau ne ces nco ntsoov xam Maiv thiab Molly na, wb mam tuaj ua Valentine rau koj thiab. Yog koj xav rog nruab nrog ces tuaj kawm ntawm wb xwb. Ok, ces good night rau koj hmo no, happy Valentine rau koj tus kheej na, mam ntsib koj rau next Friday. Nco ntsoov yuav tau hlub yus tus kheej na, qab exercise na. Bye bye.